Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, syukur kita lawan Allah subhanahu wa ta'ala atas nikmat daripada Allah, terutama kita nikmat diberi Allah malam ini sehat, kawa mengabulkan niat dan hajat. Mudah-mudahan apa nang kita gawi ini menjadi nilai kebaikan sebagai catatan malaikat dinilai dalam hal ibadah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bi barakati habibuna sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita dapat syafaat barakaan. Insyaallah malam ini malam penghabisan daripada tahun ini di bulan Sya'ban, karena kita sudah habis ini kita sudah masuk bulan Ramadan atau bulan puasa, kita ganti dengan ibadah lain. Jadi apa yang dipelajarkan selama ini kita gawi, kita pakai. Insyaallah mudah kita panjang umur, sehat, kita berniat menunaikan kewajiban kita sebagai muslimin wal muslimat. Wajib gasan kita menuntut ilmu, kita sambung kena habis hari raya Idul Fitri tahun ini kena batuntung kena lah, dan kita panjang umur sehat barakat. Jadi malam ini kita merujuk daripada dasar kita mengambil apa jar ulama nang meninggalkan atau mewarisakan ilmunya daripada Rasulullah melewati ulama sampai lawan kita menyambung nang minggu tadi halaman 435 ya lah, dalam hal masalah ujar ulama. Jadi malam ini nang ke-6 lah. Terdahulu berkata ulama mengikut daripada apa ajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila kita hendak ma'rifat, kayak itu awalnya lah, kita hendak ma'rifat. Arti ma'rifat itu kita itu kada jauh, kayak itu gitu dulu lah, kita tuh kada jauh lawan Allah. Kita mesti melangkahkan batis, jasidin tafsir mantik ini, melangkah menaiki satu persatu makam nang mesti dilalui. Jadi mun hendak kan ayatnya apa? Awwaluddin ma'rifatullah. Amun hendak bermakrifat tadi lawan Allah. Jadi tahapan-tahapan atau tangga nang dilalui itu diantaranya dalam kitab ini dijelaskan, yaitu napa pertama semalam kita taubat dahulu lah, yang mana taubat itu sudah kita jelaskan di pertemuan kita nang terdahulu. Nang kedua wara, hati-hati limbah bertaubat, hati-hati pulang dalam hidup, hati-hati benar dalam hal pemakan, dalam hal berdengar, banyak nang hati-hati. Hati-hati itu nang dilalui. Nang ketiga zuhud, barandah daripada mencintai dunia. Ya dunia ini nang mahalang. Hati berindah jangan mendulukan hal keduniaan kayak itu. Nang keempat sabar, itu nang dijalani
sabar dari hal apapun. Nang kalima fakir, hati fakir itu lalu kita meminta kepada Allah. Ada sombong kita, hati fakir itu lalu kita merasa hendak berlindung lawan Allah, meminta lawan Allah, artinya kita fakir. Nah, nang tanam malam ini, nang harus dilalui, yaitu napa? Syukur. Berkata ulama, menarapakan syukur dalam kehidupan itu yaitu menggunakan segala nikmat nang diberi Allah, nikmat nang diberi Allah tah, terutama nikmat sehat lah, rajaki nang ada, hanya untuk sesuatu nang dibolehkan. Artinya apa nang diberi Allah, ampun Allah, milik Allah berataan itu dipakai gasan nang dibolehkan oleh Allah. Rupanya adakah nang ditangat oleh Allah? Ada. Artinya rezakiku jadi Allah, nikmatku jangan ikam gunakan gasan nang aku larang. Artinya nang diharamkan oleh Allah. Artinya Allah melarang digunakan gasan kasito kayak itu nih. Apa-apa itu banyak nikmat banyak nikmat, mata, telinga berdengar masih nikmat, awak sehat, jangan ikam gunakan wadahna aku larang jar Allah. Tidak ada satu nikmat pun nang sampai kepada kita dipergunakan untuk maksiat. Jadi Allah memberi nikmat lawan kita itu sebuting-buting pun kadada disuruh gasan maksiat, kadada. Baik berupa kesehatan, pendengaran, penglihatan, keuangan, nah duit gunakan bujur-bujur atau lainnya. Orang nang benar-benar syukur lawan Allah inya diberi haya hidup. Apa itu haya? Makanya al haya'u minal iman. Malu itu bagian daripada iman. Nah, orang nang bersyukur bujur-bujur inya diberi rasa malu. Supan inya supan. Disi supan inya malu lawan siapa? Lawan Allah. Malu kayak apa ambilannya? Hendak jangan aku pakai gasan ini, maka Allah melarang. Nah kayak itu gitu orang pemakaiannya kayak itu, hendak digunakan ini maka Allah melarang, dilarang oleh Allah. Orang nang benar-benar syukur lawan Allah inya diberi haya atau malu, yaitu malu lawan Allah, malu untuk melakukan hal-hal nang melanggar larangan Allah Subhanahu wa taala. Malu inya banyak, nampun Allah itu banyak. Kalau dihalusakan adalah ini dalam kitab-kitab nang kitab tasawuf, karangan-karangan banyak, Syekh Rahman Siddiq, banyak ulama-ulama terdahulu dalam kitab-kitab Melayu. Artinya belum nang syarahnya, ini nang tafsirnya aja mengisahkan nih. Gitu orang. Samuan ampun Allah itu bukan nang hanya pendengaran aja kada. Kalau pang kita bala lihat nyaman aja kada. Kalau pang sehat aja kada. Itu ampun Allah sudah nyata. Nang nyata ampun Allah itu juga termasuk ibadah. Kita nang menggawi itu ampun Allah. Jadi kadang-kadang kita merasa ampun seorang. Jadi kalau kita sudah beribadah, rasa memiliki kita ibadah itu kada. Kita hanya beribadah itu memiliki sifat kehambaannya, pahamlah. Kehambaan artinya aku beribadah nih karena aku hamba. Itu nah. Jika aku Tuhan, aku kada beribadah. Itunya. Jadi kadang-kadang diambil. Oh, matang surang merasa beribadah, lalu surang merasa orang ahli ibadah, ahli kebaikan. Jangan. Jadi bukan hanya penglihatan, pendengaran, kesehatan aja kada. Termasuk ibadah pun. Kita kau berzikir, ingat, oh zikir 70.000 kali sekali duduk.
tujuh laksa jurang sekali duduk, lalu kita bangga merasa berzikir. Ada apa ujar Allah Subhanahu wa taala? Itu ampunku, uzkurni fazkurkum. Ikam kawa ingat itu, aku nang mengatakan ikam, pahamlah. Nah, ada lampun. Jadi berarti adalah ini didalami pulang nih malam ini ku dalami pulang. Jadi arti nikmat nang ampun Allah itu apakah hanya penglihatan, hanya pendengaran, hanya sehat, hanya panjang umur, hanya rezeki? Ada. Termasuk ibadah sekalipun itu ampun Allah, ada ampun seorang. Menyatakan itu, lalu kita merasa ahli kebaikan. Kenapa? Karena kita sudah mengambil nang bukan hak sora. Ikam kau berselawat, oh untung benar sudah ini. Ada mun Allah nang kada memberi pertolongan, kada kawa. Jadi samuan ampun Allah. Ampun kita pang nang mana? Merasa berdosa, itu ampun surang. Bila surang merasa berdosa, surang kadang merasa lebih baik dan kadang merasa lebih bersih. Makanya kita selalu disuruh mandi junub, disuruh bersujud meminta ampun, disuruh baudu tandanya rigat, disuruh membasuh muntung bau kumur belum baudu tandanya kita rigat. Jadi nikmat Allah itu bukan hanya terbatas pada pendengaran, penglihatan, kan ada di dalam naba, di dalam orang masalah mengaji ma'rifat. Apa itu? Antal mautu qoblal mautu. Matikan dirimu sebelum ikam mati. Artinya mati dalam keadaan jangan merasa seorang nang melihat, mendengar, berkata, bergerak semata-mata ilallah itu ampun Allah. Kada itu aja. Jadi samuan. Lalu kita itu napa? Merasa bangkai. Dari itu kita melihat bangkai, lalu kita merasa la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Lalu kita merasa ada badaya. Kasih itu ambilannya mukahnya pulang. Merasa kada ada daya, kada ada upaya. Kada ada memiliki kekuatan dalam hal apapun. Kada memiliki harta, kada memiliki apapun. Kada mampu mendengar, kada mampu melihat, kada mampu segala-galanya illallah kecuali ampun Allah berataan. Itu inya nikmat Allah tu berataan. Jadi kita kada kawa, alhamdulillah jadi kawana hari ini puasa seharian kada kawa. Amun Allah kada memberi pertolongan, pahamlah. Jadi jangan diambil lah. Nang hak orang itu jangan diambil, karena pusing seorang menggaduhnya, pahamlah. Hak orang terus orang ambil, kada tahunya ngalih menggaduhnya, ngalih. Biarkan jalan aja sesuai rakan dengan syarat dan rukun. Tuh nah, pahamlah. Karena malu, kada malu kah kayak itu nah. Ini kitabnya. Orang syukur lawan Allah inya diberi haya. Apa itu haya? Makanya haya itu bagian daripada iman. Al haya'u minal iman. Malu itu daripada iman. Jadi orang nang kada bisi malu, inya kada beriman. Kenapa? Imannya kurang. Ngaran kurang tadi kada lengkap. Nah, malu inya memiliki. Apa itu? Malu kepada Allah. Lihat sambungannya situ. Malu untuk melakukan hal yang melanggar larangan Allah, malu juga meninggalkan perintah Allah, dan malu melakukan hal-hal nang kada pantas. Nang kada pantas itu masuknya tuh di mana? Nang pantas gasan kakanakan nang kaya apa? Nang pantas gasan nang tuha kaya apa? Jaka ibarat gawian kakanakan surangan tuha menggawi pantas kada kayak itu. Gawian nang tuha pulang disuruh kakanakan pantas kada kan kayak itu aja.
nang jaka ibarat nang kayak ini gawian kain itu gawian babinian kah? Kenapa digawi lelakian? Nang gawian lelakian kenapa digawi babinian? Itu hukum nang pantas lah. Nah nang kau 7 pulang lawan nang ke-8 khauf lawan roja. Khauf ini harus dilalui nenek. Apa itu? Khauf artinya takut, apa takutan kepada Allah. Takutan Allah itu apa maksudnya? Takutan melanggar larangan Allah. Takutan. Sedangkan roja yaitu mengharap kepada Allah. Kenapa kita berharap? Karena kita kada bisa apa-apa. Kada ada bisi kemampuan, kada ada bisi kekuatan, kada bisi apa-apa. Kemana lagi berharap? Kepada Allah. Ayo lagi sudah. Ada jalannya lagi kepada keposilan kepada Allah. Nah di situ inya makanya nang paling paten itulah menyampaikan harapan. Nang paling paten menyampaikan harapan ini lawan Allah tuh ada tegawi. Di mana inya di dalam doa kah? Dalam doa itu sudah nyata, cuman berbujur aja jar Allah apa ud'uni pastajib lakum. Ika meminta lawan aku kabulakan. Cuman syarat-syarat orang minta lawan Allah tuh bila luput syaratnya kalau jadi kabulakan bang ditunda. Ada gawian itu nang permintaan kita lawan Allah tuh langsung di mana inya Rabbi fili minta ampuni dosa yalah warhamni yalah wazbunni apalagi warzuqni nanya bibil warhamni warfa'ni wazbunni warzuqni wahdini wa'afini wa'afu anni sampai di situ minta tutupi akan maksiat kita, minta tutupi akan, minta sayangi, minta ampuni, minta tambahkan rezeki. Nanya jadi di hadapan Allah tuh masih kada sopan kita. Memang Allah kita sampaikan itu kepada Allah, memang kita haknya hanya kepada Allah, pahamlah. Makanya itu disampaikan kita di dalam duduk antara dua sujud. Bahkan minta tutupi akan aib minta tutupi akan Bifil warhamni warfa'ni wazmunni, minta jadikan orang nang bermanfaat, minta jadikan orang nang apa disayangi, minta tutupi akan maksiat. Tadinya minta ditutupi akan macam-macam. Itu harapan langsung artinya nang disampaikan kepada Allah. Amun syaratnya cukup, syaratnya lengkap, rukunnya cukup, maulah kada kabul. Kenapa kada sing kabulan? Mungkin ada penghalangnya, pahamlah. Ada penghalangnya. Makanya jurang bahari bila sembahyang tu jana bujur-bujur, digawi bujur-bujur. Syaratnya bujur, rukunnya bujur, tuntung sembahyang jauhi nang menghancurkan sembahyang. Jangan digawi nang merusak sembahyang itu. Kabul perkataannya, percaya aja. Kenapa? Inya parak. Karena inya sudah napa? Lalu Allah Subhanahu wa taala itu istilah kata ma'rifat itu inya mi'raj bang sudah perjumpaannya. Nah, kenapa kada? Nah, rusak akibat ulah apakah kada tahu rusaknya? Apakah nang digawinya? Apakah nang diolahnya? Dirusaknya. Itu harapan permintaan kita kepada Allah langsung itu langsung digawi di dalam duduk antara dua sujud. Dua makam ini dalam keadaan normal harus seimbang jar ulama. Namun dalam keadaan tertentu terkadang harus banyak khauf daripada roja. Seperti ketika ingin melakukan maksiat, maka khauf nang lebih ditekankan, artinya menjaga. Atau ketika sakit, maka roja nang lebih ditingkatkan. Sangat mengharapkan ampunan juga rahmat Allah Subhanahu wa taala. Orang nang bisa menerapkan khauf, ia akan diberikan Allah Subhanahu wa taala syukur apa nih? Kita ambil paham bahasa jelas. Inya apa? Mabuk lawan Allah.
artinya apa? Inya indah terpisah, inya indah terpisah. Indah terpisah apa? Lawan Allah subhanahu wa ta'ala. Inya hendak selalu berhubungan lawan Allah. Nah di sini kadang-kadang orang dahulu saking mabuknya inya berhubungan lawan Allah, saking mabuknya nih indah diganggu oleh apapun, maka sampainya dilimbahkan oleh Allah sifat hatinya dan akalnya itu majzub jadinya. Pahamlah? Majzub jadinya. Contoh kayak wali-wali majzub yang ada saat ini kayak Habib Abu Bakar Gresik lah, Wan Shehan, banyak wali-wali majzub. Awalnya ada mengaji kayaknya, pada ada semuanya mengaji dahulu. Awal-awalnya orang pengaji, orang menuntut ilmu, orang yang menjalankan syariatnya, digawinya semuaan, ilmu-ilmunya dipakainya, fikihnya, tauhidnya, tasawufnya dipakainya. Bahkan dalam saking tingginya inya ma'rifat lawan Allah sampai inya berhubungan lawan Allah itu indah terganggu, akhirnya apa? Semuanya hilang dianggapnya. Lalu timbul apanya hubungannya? Hanya inya lawan Allah subhanahu wa ta'ala aja lagi nang ada. Daripada kita bang namanya Syekh Abdul Hamid Abulung, inya berhubungan langsung hanya kepada Allah, nya kada hendak terganggu. Nah sampai-sampai ada kisah siapa itu nang kisah cinta nang di Mesir itu Kais Laila. Ini ujar ulama juga mengisahkan ada sebagian itu menggambarkan rasa cintanya kepada Allah, cuman ditunjukkannya kepada seorang laki-laki dan berbicara karena Allah, disembunyikannya indah terganggu. Padahal inya itu mengharap menjaga itu karena Allahnya itu. Nang karena Allahnya itu nang dijaganya. Jadi bila sesuatu sudah karena Allah, ada kawal lagi diganggu. Nah sama ini mengisahkan artinya apa? Orang itu sudah berhubungan dengan Allah itu inya mabuk itu kada hendak berhubungan lawan yang lain dasa terganggu. Inya hendak lawan Allah aja, hendak kepada Allah aja. Banyak ini termasuk seorang bebinian Syaidah Rabi'ah binti Sulaiman Al-Adawiyah Al-Basri, orang nang mabuk jualan Allah. Limbah itu siapa pulang mengkerasalan ini ada seseorang pulang, seorang bebinian siapa itu ya Allah, Syarmadiyah, mabuk juga inya. Nah kayak itu juga orang-orang nang tinggi makamnya di atas nih, orang-orang di atas tuh bilanya beribadah, orang-orang nang di atas tuh tingkatan atas tuh bilanya tuh beribadah atau apapun, inya mah anggap Allah itu jaka bahasa kita tuh kayak ini adalah nih bahasa kita jaka mah anggap inya lawan Allah tuh kayak orang berpacaran, paham lah, mesra. Orang nang berpacaran itu kira-kira ada nang hakon diganggu lah, ada lah kira-kira hartan berpacaran tuh ada hakon diganggu lah, hakon lah dilihat orang, oh bisa sembunyi ya lah ujung kada adalah kikir orang nang bawa pacaran tuh bertampayan di pasar-pasar apa banyak aja pang jirwah ini lah itu lain pacarannya karena Allah lain itu. Orang nang berinduan itu, orang bermesraan itu nya bahasa sembunyian, inya indah kelihatan orang, karena ibadah itu dianggapnya nya berpacaran, istilah kata nilai istilah kata lah inya tuh bermesraan lawan Allah, indah diganggu. Kalau kita ada hendak bermesraan minta diganggu, lalu minta lihat lawan orang ya kelihatan, minta lihat lawan orang, minta pandang lawan orang. Kenapa? Supaya orang tahu, supaya si anu tuh tahu aku beribadah sama aja. Lihat ya aku lagi berpacaran, nah sama, pintar lah. Kalau orang di atas inya bersembunyi, sampai ada ulama terdahulu tuh mengeluarkan pepatah,
sembunyiakan kebaikan ikam, sembunyiakan hubungan ikam melawan Allah, sembunyiakan kebaikan-kebaikan ikam sebagaimana ikam menyembunyiakan keburukan ikam. Keburukan disembunyiakan behimat, dikoyo orang hendak menampar ya lah, disentil orang sarek, wow kada hendak mau diketahui orang keburukan, limbah kebaikan betata tampayakan cocok kada. Ini imbangan antara khauf lawan roja, ini harus seimbang. Bila nang buruk ikam sembunyiakan, tolong pang kebaikan ikam juga sembunyiakan. Itu menghindari sifat riya, ujub, sum'ah di dalam ilmu tauhid. Bila ikam menyembunyiakan keburukan, sembunyiakan kebaikan ikam juga. Jangan kebaikan ditampayakan, keburukan disembunyiakan. Makanya menyembunyiakan itu jadi dalam fikih ujian Nabi, menyembunyiakan keburukan itu bagus, artinya dapat disembunyiakan, jangan sampai diumbar. Itu kita jangan membongkar keburukan orang, jangan. Artinya itu bukan kita disuruh membongkar keburukan, kada. Artinya kebaikan seorang itu supaya terhindar daripada riya, ujub, sum'ah, sembunyiakan. Hanya ikam nang tahu sebagaimana ikam menyembunyiakan keburukan ikam. Itu inya. Makanya orang dahulu nanya berhubungan dengan Allah, kada ketahuan. Bahkan orang-orang sufi itu dinyatakan kayak orang gila. Kenapa? Karena inya menutupi dirinya, jangan sampai ketahuan bahwa inya itu berpacaran, pahamlah. Itu nainya jangan sampai nampak, ditutupinya dengan kaini. Syekh Fudail bin Iyad, seorang ulama sufi, pernah menduduki sufi makam itu pernah menduduki Syekh Fudail bin Iyad ini pernah menduduki makamnya kutub di zamannya nih, pernah duduk di makam kutub ini. Syekh Fudail bin Iyad itu ditutupinya langsung. Ada orang memarakinya hendak belajar ini Syekh Fudail, ditutupinya lawan duduk lawan babinian, dikira orang babinian sakanya apa umaknya, ditutupinya karena inya indah terganggu hubungannya lawan Allah. Karena Allah Ta'ala itu dilihat itu bukan apa-apa nanti pada Allah, niat kita. Ya Allah aja pada akhirnya kena mana ibadah ulun ajar Allah Subhanahu wa taala ikam beribadah kan katakutan lawan mintuha, takutan lawan orang, sudah kujulung ke sana. Ikam beribadah itu kan indah ya Allah taala supaya kada apa, kada disambat orang, sudah kujulung ke sana. Nagasanku kan kada ada. Nah, malam ini lalu kita buka kayak apa cara kita berhubungan lawan Allah lah. Makanya kalimatnya situ kan ada lillahi ta'ala, kayak itu harus lah kalimatnya. Nah kayak apa orang mabuk lawan Allah tuh mabuk, hatinya itu menjadi tipis, pahamlah. Tipis apa? Bila baca ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala yang menceritakan neraka dan siksa-siksa, inya mudah menangis. Artinya takutan badarinya lawan siksa Allah. Nah, sedangkan orang yang bisa menerapkan sifat roja dalam dirinya, maka Allah akan memberikannya wasilah atau hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nang kasambilan tawakal. Apa itu tawakal? Tawakal berusaha, berserah diri. Artinya serahkan diri. Tawakal yang dimaksud berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi berserah diri kepada Allah. Apa nang diserahkan diri? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ujar Allah kepada aku ikam basarah, wa iyyaka nasta'in, lawan aku juga ikam meminta. Ada hal apapun
Kam jangan mengadu kemana-mana, mengadu kepada aku ya Allah, mintalah solusinya kepada aku juga, jalannya kepada aku, ngaran aku nang beulah aku tuh nang tahu. Lalu jaka ibarat nih bergayaan, ya Allah ulun kada tahu rumah pian, jaka ibarat nih pian kan kada bertempat, ayo nang nyamannya aja, datangi orang nang berhubungan kepada Allah, nang berhubungan kepada Nabi, datangi. Kita nih kadang-kadang tersalah datang, mendatangi apa ada masalah kadukun, ada masalah di rumah tangga, warung kurang payu, apa-apakah kena usaha kalau lancar, duit apa-apa nang didatangi dukun. Dukun itu sudah dikisahkan semalam lah, dukun itu bahasanya itu orang pintar, itulah kan bahasa tafsirnya. Dukun itu dibahasakan bahasa modern, wah ini orang pintar sambatannya. Jadi nang didatangi orang pintar, pas nang datang ada pintar. Jadi setiap orang mendatangi dukun berarti orangnya bungol. Kenapa? Barang didatangi orang pintar berarti nang mendatanginya bungol. Orang nang didatang itu orang nang terhubung kepada Rasulullah, kepada Allah, orang alim. Kita mendatangi Allah karena tahu jalannya, datangi orang-orang alim. Ada minta solusi di sana, minta pendapat di sana, minta doa di sana. Sampainya itu artinya apa? Orang berserah diri. Nah, berserah dalam segala urusan dunia semata-mata hanya kepada Allah. Jika kita sudah benar-benar dalam pandangan Allah, menjadi orang yang bertawakal, kita akan diberi Allah panah atau tidak melihat sesuatu selain Allah Subhanahu wa taala. Tenang tuh hati. Inya bila sudah pandangan atau penanggalkan hati itu nah sudah buka ke Allah, hata sarah aja apa-apa kayu ini menganggap inya itu Allah nang memberi inya tenang hidup percaya. Inya nang berpenyakit hati ini sedikit-dikit dihungkilnya, iya pulang jadi ialah melihatnya kula nang kayak ini, wah hiam ini nah inya sakit hati, inya kada sadar itu datang daripada Allah. Inya paneng inya nang ka-10 ridha terhadap ketentuan Allah, ridha terhadap pembagian Allah Subhanahu wa taala, ridha dengan apapun yang diberi oleh Allah kepadanya, ridha samuan ini ridha nya Allah nang maatur. Mau kita mau kita pikir kene semua ini sudah dibagi Allah, nang kayak ini dibagi Allah. Orang nang sudah nang kayak itu inya ridha lawan apa pada Allah, semua inya diterima dengan lapang dada, tiada pernah inya sakit hati. Jadi bila orang tuh sudah kada ridha lawan Allah, inya penyakit hati. Bila inya sudah penyakit hati itu muntungnya gin mahasud iya, memfitnah iya. Inya mahasud iya, sudah mahasud kada jalan hasud dipitnahnya, limbah dipitnahnya luar biasa atau sudahnya. Kenapa? Inya beisi penyakit hati, pahamlah. Penyakit hati inya beisi. Bilanya beisi penyakit hati, inya beisi iri, beisi dengki. Inya beisi bisa mahasud, inya bisa memfitnah. Kenapa? Karena inya hanya memiliki sifat apa? Minggu semalam syaitaniyah. Nah inya beisi inya penyakit itu. Orang yang dapat menerapkan sifat ridha dalam kehidupannya, selain hidupnya menjadi tenang, ia akan diberi Allah Subhanahu wa taala maqam baqa, yaitu melihat sesuatu tidak terlepas dari Allah Subhanahu wa taala. Orang yang beriman dengan nama Allah Subhanahu wa taala al-muta'alli, ia akan mempunyai keinginan nang tinggi, yaitu ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan jadilah ia di sisi Allah Subhanahu wa taala punya martabat nang tinggi. Martabat nang tinggi yaitu jadilah ia sebagai orang nang soleh dan menjadi sebab bagi solehnya orang-orang nang di sekitarnya, baik muridnya, anaknya, istrinya, serta teman-temannya. Jadi orang-orang nang martabat mendapatkan martabat nang tinggi di sisi Allah lah, inya
sebagai orang soleh, menjadi sebab bagi solehnya itu orang di sekitarnya, artinya orang-orang nang parak inya pun nih akibat kesalehannya itu orang di sekitarnya pun baik, muridnya baik, anaknya bagus lah, istrinya pun bagus, kawan-kawannya pun bagus. Wallahu alam bissawab. Itu diterangkan ulama dalam kitab ini, belum kitab nang lain lah. Ada beberapa macam tingkatan amun hendak mendapatkan hubungan ma'rifat kepada Allah. Sedangkan dahulu dikisahkan bahwa kenapa aja ulama bila kana apa ibadah itu kada taubat badahulu lah, di awal dengan taubat itu kada ada artinya apa nang digawi. Laksana apa garang? Laksana galas. Galas itu anggap aja bakas banyu kopi, kada dibasuh galasnya. Galas tuh kada dibasuh lalu diisi lawan banyu putih. Jangan harap mendapatkan banyu putih amun galasnya kada diberasihi. Jangan harap. Berasihi dulu galasnya, isi banyu putih, putih itu jadinya. Amun galasnya kada diberasihi, apalagi bakas banyu kopi, jangan batunya nang hirang, isi banyu putih, jangan harap dapat putih, tatap kahuk. Itu inya. Artinya apa? Apapun nang digawi terdahulu bahalang kabo bujur kah, asa jangan bakaitan lan manusia aja lah. Dibakaitan lan manusia, Allah ampuni, bersih itu inya. Nah sudah semalam taubat, sudah itu apa? Wara, zuhud, sabar, fakir, syukur, khauf, roja, nang kasaba 9 apa tawakal, nang ka 10 ridha lah. Insyaallah mudahan kita panjang umur lah, disehatakan Allah, kita sambung imbah hari raya kena. Jadi kita ganti sebulan ini lawan ibadah nang lain. Dan lebih penting nih lah, ini dijaga behimat. Ibadah itu apakah bisa hancur? Hancur. Rasulullah menyampaikan ada hal laksana api membakar kayu api, apa itu? Ada beberapa hal, ada beberapa bentuk, ada beberapa kelompok, ada beberapa golongan, ada beberapa gawian. Ibadah kita tuh hancur kalau jadi apa-apa. Kada jadi karena hal apa-apa. Banyak halnya kita sudah belajar lah. Ini puasa, ini digawi nih lah, puasa kada makan, kada minum. Ya kalau tah Qur'annya mana? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kita disuruh, diwajibkan sebagaimana orang-orang nang terdahulu. Quran menyuruh. Apakah cuma digawi itu aja? Syaratnya adakah? Ada. Rukunnya adakah? Ada. Apa-apa nang merusaknya sudah kita pelajari terdahulu. Supaya apa garang? Apa nang digawi itu kada sia-sia, pahamlah. Jangan sia-sia. Tuntung kena menjaga. Puasa itu sebenarnya bukan hanya disuruh lapar. Lapar itu nang dimaksudkan supaya nafsu keduniaan kita itu supaya nafsu keduniaan kita tuh kada naik. Karena pandangan-pandangan mantiknya bila orang tuh kanyang, inya tinggi keduniaannya. Jadi bila berpuasa tuh muntung dijaga, iyalah. Dipuasakan juga, telinga ditilang apa dipuasakan juga, terlebih hati dijaga juga, supaya apa garang apa nang digawi itu kada sia-sia. Nah tontong itu pang lalu berbuka. Nah jaga pulang tumatan imbah buka tuh nah sampai bersahur kena dijaga juga pulang. Hati-hati lawan hatinya, sedikit aja rusak tuh.
kada dapat nilai apa-apa. Makanya buka aja hadisnya, kada sedikit orang nang berpuasa hanya dapat nilai lapar lawan hausnya. Paham lah, itu Nabi memadahkan. Nabi yang memadahkan hanya mendapatkan lapar lawan haus. Kenapa? Karena manggawi nang kada disuruh, baik gawian nang jahir maupun gawian nang batinnya. Banyak itu, sedikit aja berpuasa. Kasiannya jadi ijo tuh lete. Sudah Tuhan kada berpuasa sekalinya. Bagusnya nak kakak itu jana. Anang menyambat ini. Sakanya napa? Rahai jua puasa seorang dia ijo, untung aku jua makan siang ikan makan menangai. Kira. Nah, ini halusnya lah. Sedikit benar. Karena kita disuruh kayak ini dalam ibadah tuh, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. Disuruh lah ikan mengurus orang lah. Adalah disuruh. Nang disuruh ngurus diri seorang kah diri orang lah. Ada Allah. Adalah kita disuruh haltan mangkat usali itu, lihat aja usali orang dihiga lu punya salah bujurakan, adalah kayak itu. Adalah kira. Anulah bila ikam kena mangkat takbir atau ruku'u, lihat orang dihiga dulu, kalau nyata salah bujurakan, adalah kayak itu. Nang disuruh tuh membujurakan ampun seorang, pahamlah, bukan membujurakan ampun orang. Ampun seorang nang dibujurakan, ampun seorang aja belum bujur kayak apa tuh. Nah, nang penting lah tandai, mudahan kita panjang umur sehat insyaallah. Kita sambung limbah hari raya kena lah, bahaya kena. Kita berdoa sama-sama, kita bertahlil, kita mengirimi siapa-siapa yang kita tawasul, kita niatakan, terlebih kedua orang tua kita, kuitan kita lah, laki-laki itu apa, abah kita, umak kita, paninian kita, samuan kita kirimi, wabil khusus peguruan kita, jiran kita, muslimin awal muslimat, khusus juga kesan keluarga kita, murid apa, jemaah kita, nina apa, Kurdi bin siapa itu, bin Abdullah kayak itu dah. Nang siang tadi juga nang keluarga berataan ini nang sudah apa dipanggil oleh Allah, menghadap Allah, mudah-mudahan dapat kebaikannya dunia dan akhirat. Berkatnya rancak di majelis, berkatnya rancak belajar, kita sama-sama kita berdoa, mudah-mudahan dapat ampunan Allah jabrataan lah. Dan orang-orang yang mencintai kebaikan tetap dalam kebaikan, orang-orang yang mencintai apa nang keburukan, mudah-mudahan dijauhkan Allah dari keburukannya, mudah-mudahan ia akan mendapat kebaikan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Akhirnya apa? Kita belajar, kita tutup. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.